Руснацом образованє вше було значне, та так и нашим предком, хтори два роки по приселєню на пустару Вельки Керестур уж мали школу. 270 роки потим наша заєднїца горда на тото же нє иснує нєписмени Руснак и же направена цала вертикала образованя по руски: овода, основна, штредня школа и факултет. Того року ше означую три значни ювилеї: 270 роки образованя на руским язику, 120 роки предшколского образованя и воспитаня по руски и 100 роки од виходзеня першей ґраматики, на основи хторей ше наш язик далєй розвивал. Преслава тих ювилейох почала 18. новембра у Руским Керестуре зоз схадзку активу наставнїкох руского язика. На нєшкайши актив пришли шицки тоти хторих зме и поволали, цо мнє барз мило же наисце учительки и професоре хтори робя у порядней и у виборней настави пришли и указали чесц тому нєшкайшому ювилею. Ми го так задумали же би то було спонтане, цо думам же и було так, же би то нє було, най повем, читанє рефератох о нашим образованю, алє же би шицки тоти хтори нєшка ту були присутни, дацо поведли и, може буц, тото цо их трапи, а и тото цо сцу похвалїц. Так и було, думам, без, най повем, даякого страху. Шицки хтори присутни, хтори сцели дацо повесц о своєй роботи, ше явели. Думам же и тоти присутни хтори були зоз републичних, покраїнских орґанох, о нас добули добру слику же зме єдна орґанизована заєднїца хтора зна цо єй образованє значи, же знаме же нам образованє отримує национални идентитет и же до того вельо укладаме и же нашо наставнїки порихтани ше дакеди и жертвовац и робиц и звонка наставних активносцох же би зачували нєлєм руски язик, алє и тото шицко цо провадзи наш идентитет. На схадзки спред покраїнскей влади були началнїк сектору за образованє Горан Драгосавлєвич, Бранислав Писаров, тиж зоз сектору за образованє, и Виолета Влайкович-Боїч зоз Заводу за унапредзенє образованя и воспитаня. З тей нагоди их учителє и наставнїки хтори робя у порядней и виборней настави упознали зоз свою роботу. Я дала порученє же квалитет єдней школи або квалитет настави у школи зависи од людского фактора, од того кельо ми любиме свою роботу, кельо зме дзечни уложиц себе до тей роботи, кельо зме потримовка своїм школяром. И думам же то цошка цо одредзує квалитет у єдней школи. И тераз, нєшка ше зишли просвитни роботнїки зоз шицких наших местох. Яке вам чувство ше стретнуц зоз нїма? Мнє полне шерцо, барз любим таки стретнуца, любим кед ше можу розменїц искуства, кед ше можу чуц и добри боки, и почежкосци у нашей роботи, и думам же то каждому хто закончел ту педаґошку академию барз вельо значи. Робим на пестованю руского язика з елементами националней култури у трох основних школох: Основна школа „Светозар Милетич“, Основна школа „Братство єдинство“ и Основна школа „20. октобер“. Почала сом робиц 1993. року. Теди сом мала понад 70 школярох. Число школярох ше звекшовало з часом на час, було то и понад 90, алє вец як и у порядней настави почало ше зменшовац, так и при мнє. Значи, тераз мам 70 школярох у тих трох школох. Нєшка ми барз мило же ми славиме 270 роки од образованя по руски, прето же и я школяр тей школи, ту сом ходзела до штреднєй, па вец на висшу педаґоґию и вец сом закончела учительски факултет. Школа до котрей сом ходзела барз впливовала на мнє, на мою свидомосц и на мою рускосц, же би я то розвивала, та так же сом и барз полюбела мою роботу, роботу зоз рускима дзецми. Отримац ученє руского язика през историю нє було лєгко, алє ше отримало дзекуюци упартосци и велькей дзеки учительох и наставнїкох. Праве нєшка слово о вельких ювилейох и образованю, и о предшколским вихованю, и о 100 рокох ґраматики. Дружтво за руски язик роками у своїм статуту пестує тоти активносци. Єдна од найзначнєйших активносцох популаризованє руского язика при младих, при школярох и при младежи. И ми ше намагали остатнїх рокох, кед 90-их рокох, так повесц, у наших штредкох нє стало образованє. Теди ше Дружтво за руски язик закладало же би у других штредкох, починаюци, ево, на рок будзе 30 роки, як у Бачинцох основани стретнуца руских школох. Та на рок означиме и тот ювилей, Од єдного до другого места зме одходзели, дзе зме задуркали до школох, вшадзи нам було поведзене же треба або обновиц ученє руского язика, або прешириц. Па гварим, ми немамо наставника, немамо учбеника, а ми гварели же шицко тото маме, шицки предпоставки. Так же попри порядней настави у Руским Керестуре, Коцуре и Дюрдьове, у понад 30 школох, ево и тераз у континуитету ше отримую годзини руского язика як виборна настава. Барз значне же у нашей держави тото шицко статутарно зредзене, законски, значи подзаконски акти, наставни плани и програми, фахово наставнїки исную и ми тоти активносци можеме отримовац. Ми є барз мило же праве нєшка на схадзку пришли и наставнїца зоз Сримскей Митровици Нада Колєсарова, же ту наставнїца хтора учи дзеци у школох општини Шид, алє нам пришли и наставнїци зоз Петровцох и зоз Миклошевцох, бо нам барз мило же и у Републики Горватскей у рамикох програми, як цо нєшка надпомла и наставнїца, отримує ше руски язик, литература, култура и ми сотрудзуєме. У нас у Горватскей три учительки, кельо-тельо зме у контакту, робиме завєдно, алє ту кед придзеш, чувствуєш же то велька заєднїца заправо и мило ми кед можеме черац искуствия, побешедовац, упознац дакого нового, лєбо потримовац свойо познанство. Нєшка школа цалком иншака як кед була дараз, вецей технолоґия ту у каждодньовним живоце, вецей мушиме ше прилагодзовац даєдним стваром и дараз дзеци, тоти хтори нас уча, учительох, мушиме тримац крочай зоз напредком, зоз технолоґию, же би ми их научели дачому новому, а нє лєм вони нас. Та ето, ту би, може буц, як єден предклад учительком руского язика дала же би зме ше даяк, може буц, основали даяку странїчку на интернету, дзе би зме черали свойо знаня, свойо искуство, то цо зме, материяли хтори зме порихтали, нє знам, прейґ интернету, даяки интерактивни задатки, та би зме ше, ево, єдна другей помагали на таки способ, же би дзецом було цо интересантнєйше на настави. Як ше зменює число школярох у порядней настави, так и ми то почувствуєме. Алє ище як терашня ситуация, я задовольна кельо єст дзецох, прето же хвильково єст коло 23 точно школярох, баш, значи, то є то. И подзелєни су и нєшка до шейсц ґрупох, то иснує и далєй. Кед так патрим, приходза скоро шицки дзеци хтори по походзеню, або им дахто, або им мац Рускиня. Приходза и хтори нє Руснаци, любя найвецей кед нїзши класи. Там найинтересантнєйше, прето же вони найволя кед ше танцує, шпива, кед ше рецитує и кед ше глуми. Ми маме як школа, Петровска школа, маме утемелєни вечар поезиї, то 22.2., кед Дзень материнского язика, то зме почали од 99. року. Значи, ма єдну глїбшу традицию. Теди по догварки же цо уж будземе робиц, алє того дня, того вечара, шицки дзеци облєчени у руских наших пасових сукньох. Можем повесц же сотруднїцтво з Дружтвом Руснак тиж так добре. Там сом и секретар, так сом и поволана ту на сход як учителька, як секретарка дружтва. И у тим дружтве ше зошили баш дзецински руски сукнї, то так як дараз було. Так же нам тоти дзеци пооблєкани, значи, през тот вечар поезиї, вони у ствари уча културни скарб. На схадзки бул и предсидатель Националного совиту Руснацох Йоаким Рац, хтори у своєй бешеди обласц образованя визначел як приоритет у своїм мандату, прето же, як гварел, без образованя по руски нє будзе анї култури, анї информованя, анї хаснованя язика и писма. Учителє и наставнїки бешедовали о хвильковим стану у обласци образованя на руским язику, на основи чого Национални совит и його Одбор за образованє заключи хтори проблеми треба ришовац. Тераз зме чули велї и добри и, най повем, тоти подли, застарююци боки хтори провадза нашо образованє. Видзели зме же треба, же по бешедох, же треба вельо вецей же би зме робели зоз родичами, бо дїдове и баби нє можу пренєсц рускосц на таки способ як цо можу пренєсц родичи, же у мишаних малженствох вше преважнє гевто цо векше, або тото цо менше на якишик способ ше заняга. Так же думам же зоз того активу, то, ми тоти хтори зме у Одборе за образованє, зме здобули єдну слику на чим треба и о чим треба же би зме роздумовали и цо би зме требали робиц. Так же я гуторим, ище вше повем же нам предстої чежка робота коло анґажованя дзецох и уписованя дзецох до перших класох, окреме у Дюрдьове и у Коцуре, дзе маме порядну наставу. Чуєме же будзе ище менєй дзеци як цо було, алє то нє значи же ми нє можеме уписац першу класу знова на єшень. Почнєме робиц такой после Нового року з уписованьом и кампанями за уписованє дзецох до предшколских установох у Дюрдьове и у Коцуре, бо то замарло. А ту отель треба же би зме мобилизовали дзеци до першей класи. Так же почнєме робиц тото, же би зме уж у априлу, кед ше уписую дзеци и до оводох, и до перших класох, иншак, най повем, були порихтани ми, хтори зме зоз Одбору за образованє, як цо зме то дотераз робели. Було бешеди же у наиходзацим периодзе будзе хибиц учительох, гей, на руским язику, чи ше дацо роби по тим питаню? Були зме на розгварки у деканату на Педаґошким факултету у Зомборе. Маме тераз даскельо особи хтори закончели иншаки факултети, а тераз ше преквалификую за учительох, так же ше наздавам же дахто озда и од младших упише и же ше пополня роботни места. Значи, за 4 роки нам видзе вельке число учительох и у Керестуре, и у Коцуре, вероватно и у Дюрдьове, так же стварно нам буду требац учителє и добре би було кед би млади ше одлучели за таке поволанє, зато же то єдно од найкрасших поволаньох. Гей же є нєплацене, алє тото цо наша професия дава, то нє мож надополнїц зоз динарами. Оддзелєнє за русинистику барз значне, прето же и воно дзешка, гей, у тей вертикали барз важне у смислу же образує и формує наставнїки хтори познєйше, гей, док законча свойо студиї, войду до учальньох и буду учиц нови ґенерациї руски язик и литературу вшелїяк, так же думам же барз важне же на таки способ означени тоти три ювилеї. И то вшелїяк барз ридки нагоди же би зме ше шицки вєдно зишли на єдним месце и вичерали искуства и подобне. На означованє значних ювилейох у образованю до Керестура пришли просвитни роботнїки и школяре зоз шицких наших местох. То була нагода стретнуц ше зоз колеґами, здогаднуц ше на дакедишнї часи, алє и нагода научиц о нашей прешлосци.